Selamat datang di channel Hazaisken. Dan terima kasih atas kunjungannya. Dan semoga dalam kondisi sehat walafiat amin. Jika ada salah seorang di antara kita, semua yang sakit batuk asma mengi, maka cara mengobatannya harus mencari intiknya kunir, kemudian ditumbuk sampai halus, lalu dicampur dengan cuka kemudian dituliskan azimat ini. Kemudian azimat dituliskan pada mangkok, sesudah itu dilebur dengan cuka serta kunir tadi lalu diminumkan pada orang yang sakit, insya Allah. Allah paring kesembuhan.